Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Halo Mas Diki. Duh, lemes apa semangat Mas? Duh, kok malas? Piye ki? Poso. Waduh, poso. Temennya ya poso Mas. Duh Mas Diki poso apa? Itu sahur. Oh, ora sahur. Halo Jihun. Loh, Jihun kok gak puasa? Loh. Ada Mas Miko. Pakai apa Mas? Wah, singa. Terus Mas Sibel. Singa. Singa apa ini? Singa. Singo. Anak kodame gede kene, Mbak. Heh? Kodame pindah kene. Iya, pindah. Pokoknya anak Iqbal wis ana kodame. Nek Iqbal. Kodame apa, Pak? Oh, gendruwo ireng ngeri. Medeni wong to, guys. Mas Diki pakai apa Mas Diki? Berkepala macan. Asik, berkepala macan. Mas ini Depa Berkebuntutan macan. berkebuntutan guys. Terus Mas Bagus Kepala macan. Pakai dengan kodok. Terus Mas Zanib Daman. Mbah pakai hiu guys. Halo Jihun. Jihun pakai apa? Kok makan? Wih, nggak puasa Jihun ya. Jihun puasa apa? Puasa sapi. Waduh, puasa sapi. Yo Mas Diki, Mas Dapa. Paling minggu gede paling langsung uga mulai tekan lalu. Mal. Kose uga gede lalu. Di lalu 451. Ayo le. Ya Allah. Yo Jun, pakai barengan hitam. Wah, ototnya banyak. Sapi. Jangan terus. Wes. Tadi semangat toh. Yo Mas. Mas Miko mbek Mas Sibel.
Hei, Iqbal. Duh, malah opo iki? Tek peteng lho. Benter ta? Ya wes yo Mas Miko be Mas Ibel. Buntute ijek, buntute. Oh. Beda. Iki omong apa iki? Pacar bagus. Siapa pacar bagus? Ada Sabila tuh. Naura, sapa pacare Naura? Oh, gele guys. Ayo Mas Bagus, be Mas Hanif. Ayo. Jasa buntut berarti. Wah, jadi ngobrol di gue macan bareng. Yo, begini. Wes yo Mas Bagus yo. Mas Deni. Oke guys. Oke guys. Kita gegesan. Oke guys. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Karena itu gratis.
gratis, gak ono nanti